Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni serimiz olan Reddit korku hikayelerine başlıyoruz. Çok uzatmadan hikayeye giriyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu bir hastanenin bekleme salonunda plastik bir sandalyede otururken yazıyorum. Burada çamaşır suyu ve sessiz bir umutsuzluk kokusu var. Annemle babam koridorun sonunda bir odada komadalar ve doktorlar sürekli emsalsiz ve açıklanamayan gibi kelimeler kullanıyor. Ama ben ne olduğunu biliyorum. Oradaydım. Bunun olmasını izledim. Ve en kötü yanı beni içten içe kemiren şey aslında bunu daha önce durdurabileceğimi düşünmem. Hayatım bir hafta öncesine kadar normaldi. Sıkıcı, hatta 18 yaşındayım. Lise finallerinin ruhumu ezen maratonunu yeni bitirdim. Annemle babam iyi insanlardır. Sessiz, sevecen, biraz eski kafalı. Babam bir göçmen. Buraya hiçbir şey olmadan geldi. Bu ülkede hiç akrabası yok. Annem bir yetimdi. Sistemde büyüdü. Yani hep sadece biz üçümüz vardık. Küçük, sıkı sıkıya bağlı, sıradan bir çekirdek aile. Son sınavımdan sonra eve geldim ve yığıldım. O kadar zihinsel ve fiziksel olarak tükenmiştim ki neredeyse 24 saat boyunca aralıksız uyudum. Derin, rüyasız, kara delik gibi bir uykuydu. Nihayet uyandığımda ertesi sabah olmuştu. Güneş penceremden içeri süzülüyordu ve aylar sonra ilk kez hafif hissettim. Okulun yükü kalkmıştı. Artık özgürdüm. Mutfaktan kahve kokusu ve cumartesi sabahlarının huzurlu sessizliğini bekleyerek aşağıya indim. Annemle babam oradaydı ama yalnız değillerdi. Bizim küçük mutfak masamızda, benim sandalyemde tanımadığım bir adam oturuyordu. 30'larında falandı. Omuzlarına dökülen uzun, dümdüz, siyah saçları vardı. Solgun teniyle keskin bir tezat oluşturuyordu. Ama gözleri ilk fark ettiğiniz şeydi. Şok edici derecede parlak, sarılığa benzer bir sarı, kanaryanın ya da taze bir morluğun rengi ve önündeki mısır gevreği kasesine rahatsız edici bir yoğunlukla kilitlenmişti. Ben girince annemle babam kafalarını kaldırdı ve bana gülümsediler. Ama bu onların normal, her zamanki sıcak gülümsemeleri değildi. Bunlar parlak, kırılgan, biraz daha fazla geniş gülümsemelerdi. "Günaydın uyku tulumu," dedi annem. Sesi her zamankinden bir oktav daha titizdi. Gel, bize katıl. Sana tanıştırmak istediğim biri var." Öylece kala kaldım. Kafamda binlerce soru dönüyordu ama hiçbiri dudaklarımdan çıkamadı. "Bu bizim bir akrabamız," dedi babam. Eliyle adama garip, neredeyse saygı dolu bir hareket yaparak çok uzun zamandır ülke dışındaydı. Bir süre bizimle kalacak. Nihayet sesimi çıkarabildim. "Akraba mı? Ne akrabası? Senin burada hiçbir akraban yok. Anne, seninse zaten hiç olmadı." Ebeveynlerimin parlak gülümsemeleri bir anlığına titredi. Gözlerinde panik mi, öfke mi bir şey belirdi. Sonra o yapmacık neşelilik geri döndü. Uzaktan bir kuzen işte," dedi annem. Elini umursamazca sallayarak, "Babanın tarafından. Uzun bir hikaye, sonra anlatırız. Şimdi gel, kahvaltı et." Oturup yedim. Hayatımın en rahatsız, en tüyler ürpertici 20 dakikasıydı. Adam tek kelime bile etmedi. Başını kaldırmadı. Hep aynı yavaş, kusursuz hareketlerle yemek yedi. Annemle babam ise hiç susmadı. Onlar konuşuyorlardı ama aslında kendi kendilerineydi. Cevaplamadığı soruları yanıtlıyor, söylemediği şakalara gülüyorlardı. "Hava bugün harika değil mi?" dedi annem. Ona, "Sen hep güneşi severdin. Sonra seni parka götürmeliyiz," diye ekledi babam, eski günlerdeki gibi. Sanki görünmez bir senaryodan okuyorlardı. Ya da benim duyamadığım bir konuşmayı duyuyorlardı. Delilikti bu. O gün babamı yalnız yakaladığımda sordum. "Baba, ciddi söylüyorum. Kim bu adam? Nereden çıktı?" Babamın yüzü dondu. O yapmacık neşe silindi. Yerine sert, katı bir maske geldi. "Onun adı seni ilgilendirmez," dedi. Buz gibi bir sesle. "O bizim misafirimiz. Ona saygıyla davranacaksın. Daha fazla soru sormayacaksın. Bu tartışmaya açık değil." Ve konu kapandı. Sonraki birkaç gün sessiz, sürünerek gelen bir dehşetin dersi gibiydi. Adam hala tek kelime etmiyordu. Bazen salonun ortasında duvara boş boş bakarken buluyordum onu. Bir keresinde konuşmaya çalıştım. Ama annemle babam anında kapıda belirdi.
Annem panikle bağırdı. Misafire saygısızlık etme. O aileden özür dile. Evim artık benim evim gibi değildi. O adama adanmış bir tapınağa dönüşüyordu. Annem yemeği önce ona veriyordu. Biz ancak o yemeğini bitirdikten sonra yiyebiliyorduk. Onunla konuşmamız yasaktı. Babam bir şey söyleyeceksen bize söyleyeceksin. Biz iletiriz diyordu. Ve en kötüsü kilitli odaydı. Boş misafir odası. Orayı temizleyip onu ayarladılar. Sonra saatlerce odada kalıyorlardı. İçeriden kilitliydi. İçeri yemek götürüyorum. Sonra annemle babam içeri giriyor ve gece geç saatlere kadar çıkmıyorlardı. Dayanamadım. Geçen gece hepsi odadayken gizlice kapının deliğinden baktım. Oda loştu. Yerlerde onlarca mum geliyordu. Hava titriyor gibiydi. Adam tam ortada duruyordu. Başını geriye atmış, ince kollarını göğe kaldırmıştı. Heykel gibiydi, hareketsizdi. Annemle babam ise yerdeydi. Önünde diz çöküp secdeye kapanmışlardı. Titriyor, alnını yere sürüyor ve anlaşılmaz, uğursuz bir dille hızlı hızlı fısıldıyorlardı. Bir akrabaya değil, bir tanrı ile beraberlerdi. Ona tapıyorlardı. Geri çekilin, midem bulandı. Bu bir hastalıktı. Bir tarikat gibiydi. Tehlikedeydiler, ben de öyleydim. Odanın kapısını kilitledim ve polisi aradım. Sesim titreyerek eve yabancı bir adamın girdiğini, ailemin garip davrandığını, korktuğumu söyledim. Anlattım onlara. Hemen ekip göndereceklerini söylediler. Az da olsa rahatladım. Yardım yoldaydı, geliyordu. Sonra tak tak. Yatak odamın kapısındaki yumuşak, nazik tıklama kanımı dondurdu. Kımıldamadım, nefes bile almadım. Tak tak. Kimin olduğunu biliyordum. Onu hiç yürürken duymamıştım ama biliyordum. Kapıyı açtım, oradaydı. Uzun, siyah saçlı, sarı gözlü adam. Ve ilk kez bana bakıyordu. Gülümsüyordu. O an boğazımdan tek bir çığlık koptu. Sen kimsin? Onlara ne yaptın? Defol evimden. Polis geliyor, anladın mı? Geliyorlar. Cevap vermedi. Gülümsemesi hiç sönmedi. Sadece gözlerime baktı. Sonra sakince arkasını döndü ve aşağıya indi. Ön kapıyı açtı, sokağa çıktı, koşmadı. Sakin adımlarla uzaklaştı. Üst kata koştum, annemle babama baktım. Bir yerdeydiler, soluk yüzleriyle, bilinci kapalı. Nefes alıyorlardı ama çok zayıftı, uyanmıyorlardı. Polis geldiğinde her şeyi anlattım. Ama güvenlik kamerası kayıtlarında adam yoktu, yalnızca ben vardım. Boşluğa bağırırken, kapı kendi kendine açılıp kapanırken sanki çıldırmış gibiydim. Bir polis diğerine fısıldarken duydum. Evet, bir tane daha. Aile koma halinde. Çocuk uzun boylu sarı gözlü birinden bahsediyor. Kameralarda yine yok. Bu yıl bu 5. oldu. Ve şimdi buradayım. Hastanede annemle babam derin bir komada. Doktorların herhangi bir cevabı yok. Beyinleri sanki kapanmış. Ben biliyorum. O adam gerçekti. Bir yırtıcıydı. Ailemi kurban etti ve şimdi başka ailelere gidiyor. Ben ise onu durdurabilirdim ama korktum, bekledim. Ve artık şimdi ailem yok. Ben onları koruyamadım. Hikaye bu şekildeydi arkadaşlar. Reddit'te yazılmış. Çok fazla yorum gelmişti bu arada. Siz bu adamın kim olabileceğini düşünüyorsunuz? Bir fikriniz varsa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Reddit'te çok fazla teori olmuş. Burada fikirlerinizi ben merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz acaba diye. Bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı rica ediyorum, unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.